Jirikindeng BPSC ahem kekim kesai-oi. BJP asorkar si ningkan 15 ke det chari longvekjilang, Kliningson Ronghang. Hamren along Satsang Maha Mahotsav pen Sri Sri Thakur Anukul Chandra Mahang kethek arni ketalonji sikdang bomlo. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, pini birta angton pen arjupon-ik tha. Lakha sirkep Amreng constituency Jirikindeng along Block Primary Health Center, BPHC mate Jirikindeng Medical ahem kekim kesai-oipik ajok KSA atum ning kangsamse chepaklang. Amreng constituency Jirikindeng ahempi along se kachelang ahem kekim kesai-oipik ajok KSA abitung atum ning kangsamse alamthe local MAC lapen Karbi Anglong Autonomous Council kechari CEM Tuliram Ronghang aphan prapjin pen se kachelang ahem kekim a contractor lapen engineer aphan puthot pachekim thu peme nangji pu kachiningri. Laso ahem aron ateng pen kim nangji, khirki, inghap, ceiling anta kekim chokche. Lasi sorkar pen nangkepitangdet ke mesen pen se kachelang ahem chekim pithuvek nangji pusi KSA atum ahin pen chiningri pon. Dak la Jirikindeng hospital non akimi kim rangbom do. Halaso hem sitame tomon japlin atin abang. Lasi labang ke chokche, je dak kechokche abang ke contractor lapen engineer ke. Contractor aphan sitame nep nangji. Je contractor pen engineer aphan nepsi laso hem abang ke kim rangthu pame nangji. Non laso tin kipi bom abang ke ahok lo klem lo sitame la-an abang ke chokche, athe la amount sitame dak the-o, 1 crore 20 lakhs 28,600 laso amount do. Lasi laso ateng pen pulo tangte laso hem abang ke lapu-an asai-oi nangji abang ke kali pu abangsi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen abang ke jongponlo. Lasi Team Karbi Anglong atum la prapjin pen laso contractor lapen ke engineer aphan nepsi action abang ke en nangkokpo. Lapen laso hem abang ke mane dak ahavar aphan isi kemesen aphansi government atum sitame nangpilo, lapen laso hem abang ke je dak ahavar atum mane kaidingpi ladak keso kachelangji aphansi government atum abang ke nangpilo apot, lasi laso hem abang ke laso ateng kekim abang ke chok. Dak isi lang a facility ason kelong do, lasi laso lang abang sitame dak atengki sitame abansi dak bahai lo. Lasi labang ke chokche, labang ke nelitum ning kethe ave. Lasi las puthot laso ahem abang ke ape mesenji aphan abangsi nelitum la Team Karbi Anglong mate dak local MAC aphan sitame chiningrilo. Jirikindeng pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Hamren constituency along APHLC pen BJP along kachepa-ok abangphu Kliningson Ronghang pen kaningjepon ke non BJP asorkar si ningkan 15 ke det chari longvekjilang pusi kaningje padopon. ASDC ahut lapen APHLC ahut sitame neli inut thangthekthedet sitame khei kachinghon songjapo atum aphan aman pisi ning aklong pen dengsi neli hem along anta kecho kejun anta pidunlo. Khei longri kacharaikomji aphan pura neli sitame ning aklong pen kam keklem chepadukdun khruplo pusi Kliningson Ronghang pen pherangke angno lamthe jaipon. Alangliphan kekroi arat atum jasemet adon arap chepho chero arat atum lapen arong arat do-an sitame aning chethenaklo. Laso ajoksi non Karbi Anglong Autonomous Council kechari CEM Doctor Tuliram Ronghang akam keme keklem kachepaduk pen longri longpar arlo kachingthur asai kedeng ketheklong pen ning arlo pen munthidunsi puthot APHLC asong pen che-osi BJP along chepa-okdunlo. neliphan aning nangkachethe atum anparta BJP team Karbi Anglong kechari atum kangtang klong ajok arnivang suri suri armu atok ano penta nangchetudunsi BJP along nangchepa-okdunlo. Lahei ketheklong pen BJP asorkar si non kevangji ningkan 15 anke sorkar chariponjilang pu aning chepethe pen kam keklem chepaduklo puta lamthe jaipon. EM sir kehai, Morsing Timung sir kehai pen ahok chingkilo netum, penang alam chingkilo setame alangli ta klemnoi, lason lason arpu, lason lason mesen mesen akam nangpekpo pu lahai ke kachechak ke ave, muthe neli keklem along ko-an ajakong cheharjak un ma un-e ma labang ke mo apor si nangthanpo, lapen ke ko-an klem thek ma alangli nang BJP nangdunjui pen MLA election aphi kopi a-result klangji, hala abang si alangli abang nanglang kangtunglo. Lasi neli methang kachechinilo, pen alangli pen ta neli mesen, pen alangli hello, alangli si phone nang-call cheng neliphan, nangli CM sir pen chingkilo pu pusi neli ning arongpiklo Ronghang sangho, nangli pen neli chetongte pinlang, pusi ilitum chetong senang pu amatsi neli ahem damlo, chingki chethanlo pusi aphi tu abang ke Mondol, Hamren Mondol Committee along Executive Joint Extended hanglo, halaso arni neliphan nangpachiniponlo rat ahongjai along, lasi hadak executive along ta lam nangpeningjelo, lasi lam kadokave chingkilonglo pusi halaso pensi Hamren ke constituency isi along PS 22 do. Lasi la PS 22 along ke joining abang ke damlap nangpo ilitum pu chingvailo, laso ateng pen neli ta patikuk ke pin pen chetongdun thailo, lapen kachetongdun along an sitame lamlun kadokave rong arat pen chingki chingvai lin thailo. Pen laso ateng pen alam chak abang ke non MLA election abang si result abang ke klangpo, lapen Socheng Hamren pupelo, as a whole Karbi Anglong ta MP election pen non MLA election abang ke result percentage abang ke BJP atum mepikji pu abang si pini nanglitum angno pen ta klar kar alam. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Kevangji Bhumkuru niphai 23 arnisi abaha Sri Sri Thakur Anukul Chandra amahang kethek arni ingdeng 137 kepleng alir acham kipi pen ketalondunji aphan District throk armu Hamren rongsopi along nangkachingrumji aphan kachopha padoponlo. West Karbi Anglong District Hamren rongsopi Rongbong Ronghang pathu aklam along Satsang Maha Mahotsav mate Joy Guru adhorom atum pen thedung amei jasemet Porom Pujyopat Sri Sri Acharya Dev lapen Porom Pujyopat Sri Sri Abin Dada ahirjume pen Sri Sri Thakur Anukul Chandra aphan amahang kethek arni kethe ingdeng 137 kepleng District throk pen nangchetongdunji. District throk keparlo lake jasemet West Karbi Anglong, Karbi Anglong, Morigaon, Nagaon, Hojai lapen Dima Hasao henlo. Kadokave bang 40,000 armu kachingrumji aphan kachesikpon mektu pusi tirikam ahin pen pherangke athengno pachinilo. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat do-an aphan, nanglitum aphan isi abirta kethanji akenangsot hano Satsang Maha Mahotsav laso jaimek ladak Hamren rongsopi Rongbong Ronghang pathu aklam alongsi biponji lapen laso kebipon lake jasemet kanghonpar Sri Sri Thakur Chandra laso ingdeng 137 amahang kethek arni si ladak district kethom pen dak, ha? District throk pensi ladak chingrumsi ladak thedung amei biponlo. Lasi laso amei kebipon lake ilitum arvi ar-e mo nangtum aphan cameraman pen paklangponpo. Lasi non laso aphuthak ilitum aphan kapachini nangji kenangsot do dak tirikam ahin pen lapen laso akebipon pen havar arat aphan kopi ale doji. alangtum pen kopipi than ponji lake ladak tirikam atum pen ilitum kachiniji aphan ilitum arju pon sedang. Ani si program along kelun kekan program, cultural program ta nelitum kesik pon do, labangso along sitame pen ke-ongdung atum nangchetongdunji, Lunsepo Warlung atum sa doji, lapen non hepjong ke viral Arlengpi Hai Teronpi alangli sitame, Lina Teronpi alangli ta nangchetongdunji, lapen ladak penang an akethe keding atum alir acham nangpidunji aphan, lapen bidi sore nangpidunji aphan sitame nelitum aphan alam chak dolo, lapen atum nanghumri thek apot lasi nelitum la ingdeng 137 laso Thakur Anukul Chandra amahang kethek kepleng arni lo, lasi labangso katalon ajai mek along nelitum kachohang pon do alohi atum aphanta, ladak nelitum dak Hamren Rongsopi along nelitum DC lapen Chief Justice lapen MLA, MAC, local MAC lahai atum aphanta chohang pon do. Lasi nelitum labangso a-program ke nelitum dak Hamren pule ke kedeng konchot kali, pirthe adang along America, Italy, France, London pusitame lahai program deng pon. Tangte Satsang Maha Mahotsav tirikam amephu Bidyaram Rongpi lapen kongchunbang Tapan Sing Ingti atum pen kachopha alamthe kepachini lapen labangso arni kelun kekan kangduk kardom anparta keso se kachelang akejoi pen avarsai doji. Kecharli klimsomar atum aphan than pare mate free student career counselling camp lapen free legal advisory camp setame biponji pusi tirikam ahin pen lamthe pachinilo. News report, Karbi Anglong Live. Chokihola Police Station OC kimi nangle-etlo pu abirta longsi Therepo chiklo niphai 19 arni adap porphai 10 apor pale damsi kachepachini dam asin Karbi apoho arvak damsi penang an ardi doklong alamthe chingki chethan dam. Nilip constituency aphan panong pisi Nilip ahavar along ajat inglong arlok lapen thoi ason ason abirta do-an kepachethang ponji aphan Nilip Press Club kedamtang 2020 aningkan Matijong chiklo niphai 28 arni Nilip Press Club amahang pathek ponlo. Halaso arni pen Chokihola Police Station OC kimi kevang lote Nilip Press Club atum OC kimi aphan kachetong dam pen kechepachini lapen ason ason alam kachingki kachethan pado ponpon. Asonthotsi non hetjong Chokihola Police Station Therepo chiklo niphai 16 arni nanglelo pu abirta longsi Nilip Press Club amephu Kolomsing Teron, kongchunbang Pitor Teron lapen Nilip Press Club amephu barim mate bidisar Samson Ingti lapen ongdung ari sangho atum Chokihola Police Station OC kimi SI Karna Pegu aphan chetong dam. OC kimi pen nangkethandun ke un-an pen Nilip ahavar kahingno asai keklem pon raki ason kecho pen kechenglok kavedetji aphan sai dengponji lapen rat kadokave cherap pen aron atang ateng pen klem pon pulote ajat asai ta chun ponvekji pusi pherangke athengno lamthe nangpachinidun. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.